Jotono khulumbai kha. Jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khwlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring. Jotono hambai. Khulumbai kha jotono. 1433 eba 1433 Tipra bisi kwtal ni khapang yapharo. Tini chwng saimano je chini kwdwkma sal lai phaikha, 1433 bisi laikha. Chwng aswk sal jora, kwdwkma sal jorao no chini Tipra bisi kwtalno palaijakya hinphano, tabuk chini jottoni chini okra chakra swkangrogo je chaitogwi phainai, borokni chaitokmung bai puila kaisa kainwi jagao khlaijakte khlaijakte chini Tipra bisi kwtalno tabuk chwng jora kwbangma jora logwino ba kwbangma thaiono tabuk tring bisi kwtal khlaijagwi tongo ba Tipra bisi kwtal. Tipra bisi kwtal je khlaijagwi tongmani jagao ang jotono khapang yapharo tei kisa kok kwcharmung ma kwcharo. Je phaidi, chwng kwdwkma jora ba kwbangma jora swkangni simino chwng nukha je Ingraji New Year eba Bangla Noboborsho, abono chwng belai khe hohom dodom khe chini bororok palailai tongo. Phiyaba Bangla Noboborshoni sai phano tai bisik tham okra chini Tipra bisi kwtal. O Tipra bisi kwtalno chwng belai kheno khatung khaja bai yachakjakya aswk sal jora. Phaidi taklaini simi phano, tabukni simi phano chwng chini Tipra bisi kwtalni salno chini belai kheno khatung khajani bisingtwi, tongthok laimani bisingtwi, khapang srang laiwi, chwng bai chwng kwrwng laiwi, awan chuan swnam laiwi, chwng nogo nogono Tipra bisi kwtalno palai laisiwano. A kok nongni thani ang kwcharmung narugo, jotonono belai belai hambai. Tei bisi kwtal, chini Tipra bisi kwtal phaimani logi logi o jottoni khapangono uansukma kwtal, hamjakma kwtal, boyar kwtal sipsawi chwng bai chwng kwrwng laiwi tongwi mannani, chwng boyar kwchar, boyar kwchango bai baksa khaiwi chini tong kwchang, cha kwchang tonglai manna twi khaiwi jottoni bagwino ang suri sano, tai norokno paithago haino hai ani khapang yapharo. Jotonono belai belai hambai. 1433 Tipra bisi kwtalni norokno jotonono ani khapangni hamjakma yapharo. Hambai. Jotono khulumbai kha. Jotono tring bisi kwtalni hamjakma yapharo TTADC ni bwkhaktwi. Phainai bisi kwtal chini Tiprasani thansani phanno teibo kwrak tei kwthalaijak khe tobowi manthwng. Joto Tiprasa lukurok sak kaham kwrwng khwlaiwi phainai bisi kwtalo ma tongthwng. Happy Tring. Jotono hambai. মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন।